martangi yang mahita. Dame ni di bata na sumurun siyan sa luhu na roha, ima na mga ramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amin. Hata ni di bata di hita ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 24 mamuk kami sian ayat pitu 1 ayat 10 tangi kamu mahatani di bata. Patugijang matohang muna kamu ali akaharbangan. Patugijang mahamu ali akapitu sian narubi. Asa bongot raja ni kamuliang. Ise ulaning raja ni hamuliau ni ima Jahuba nagugu jala ulubalang. Jahuba ulubalang di hamusuan. Patugijang matohang muna hamu ale akaharbangan. Jala patugijang mahamu ale akapitu sian narubi. Asa bongot raja ni hamuliani. Ise ulaning ibana raja ni hamuliani. Ima Jahuba Sebaot. Ibana do raja ni hamuliani. Ima saha. Dihamuna do nga saha pursyaon. Adong mahia sada cerita ima paringo tu cerita ni danak. Di sadahuta adong ma danak namargoar sijukat. Dibahin warna alani juga na dot alani juguna dot alani jugalna. Jala dihutai hampir sudida danak sama gudangna hampir mabiar ke ibana. Siala balgani botohonna manang pamatangna. Jala masay jugul nang pangalahona nang masay jukat nang sigari pari. Termasuk do hampir sudi akada danak sakalasna. Alani biarna subido marsitora ibana ima heba ni sijuk katong alai di sadatiki adong ma sada danak baru pindah tuhutai jana pindah sikolana rap sakalasma dohon sijuk katong. Somoni diidasi juga ma anak barui didapot toma ibana jana yugampi mana dimot ma dana barui hut ma mangido hebe asa marsitoran ibana alai masai suludo anak bari adop dan adop kebek kubang minna ibana. Dilanjutkan si jukato mamuse ay naso mabiar do hutuahu naso itanda huruahu sukujo kakadong ataw naso mabiar do hutuahu minna marpani. Dialu si jugulim dialu si masih jugulim dahaw tersongkot na si juguli di do ibana mo puasa dan mabiar ho di do danak na barima dang mabiar auto holan tuhanido uhabiari nin nama rupani tumar saya tersonggot si tutuma si jukati
ala nihatani danagi jala masay terhatotong maibana ala didok dang mabiar ibana holan tutuhanido ibana mabiar gabe didok sijuk katima tudak dan nabari ala di ida pabenana dohot nang songoni di parsitutunna nama dok dang mabiar ibana soholat tu di bata gabe tarsonggot jala didok sijuk katima ima gabe mardongan laos maraleale mana sidang jala di patakkas anak baru ima isedo di bata ala burjuro dak danahi marsikola minggu jala burju martangiang gabe bertobat ma sijuk kati magi hutton ibana dohot denggan dia makadongan masay takas do taida caritai nang songoni molo tapaubuk di bagasan tupu tong masay menarik do dihatai di bagasan tupu tong ima siala takas do di pabotohon hut di patadakon parpesalmen ima raja Daud isido debatani halak Israel isido Tuhani di pengakuan jala di pandangin ibana nama dok ia debatani halak Israel ima jahuba nagugu jala ulu balangi hamusua nomor 8 turpu tahun di patakas do debata nagugu jala nabui mabain ak kahalongangan nabui mabain ima nasobui dipikiri jolma di labo mana dipatupa debata dipakilalaan manang dipanidangiun ni hapor siaw na songonindo idok Raja David dipatakas dipakilalakon ibana haguguni di bata di bagasan muruna jala haguguni di bata dipatakas ibana tarida dui nang di perdalanan ni bangsoy taida ma nang tindakan pembebasan manang haluaw na pinasa ni di bata jala nama buwan na sida haruar siyan akatangan ni pergogo siyan akatangan ni bangso na asal dia makadungan salah satu tindakan na pinatulukon manang na pinadakon ni Raja David asa dakkola panandar na sumuni alay panidanini hapor siyaw di bagasan murina panidangio nang dipanadaw ni takasdo di idaybana di sejarah ni muluna di pardalanan ni ibana tarlumobima di nagudang akareherehe nagudang musuh nang gudang akka nanaing manegay mangarupak kun ibana alay takasdo di hilala imana jala di ida ibana di palua debata jalaboy dui berengota siya nakamuso ni Raja David termasuk nang namalua ibana siya tangan niya kamuso nang siya nakahamatian nagudang na manakapi na marsakap laho mabuno dohot ng pamatihon Raja David ubayin na songonido di padok maibana di bagasat turpu taon takas ma dido ibana pola do di pabuakon na madok patugijang matohang muna na marlapatad doi asa bukauta bukakan angkatlah ima lapatannya asa tasadari manang songod dia do pabahenan ni di patan
asa ko fokus tabukka pitu ninguluta asa tabukka nang harbangan ninguluta iya harbangan ninguluta iko bukauta asa masuk raja ni hamuliaw ni lapatan na raja hamuliaw ni ang giat buhay gabi tahilala ganupari hagugu odo huwaso ni raja hamuliaw ni na yung takas taida di pardalanan ni ngulutta. Alana ikon buhay hita taringot tuwaka na tajalo makatidakon jalawu hita pukus olan marpangusadean tuguguni di bata. Asabu hita pukus nang mingurutta manang songod dia pe pergumulan ng siyadopota. Idu benakana porsetung so pola mapier songon ilustrasi na dana na bari. Dana na burjui tidak pernah takut kepada siapa. Opertusi dora nata hanguluhon. Nah kata ni di bata di 2 Musa bidu 10 ayat 10 pati. Nama dog asa di bagasan nguluta di ngulu na porseng mangadupi akka musuh debatado marporang yakka musuh tay lapatan na di si bahwa Tuhan lah yang berperang terhadap musuh-musuh kita orang-orang yang selalu mengancam kita uben na songoni tang adong sihabiaran tung musuh songo dia pe gugu dohot peralatan nang sinjatana nang akasakat na lau pamatihon lau mamuhita alay taingo ma di batado marporang dopak aka musuh taing asal mahohopita asal maporsia asal mauluhita setia asal olo mahita hot maniuk di batam songon Raja David mengadupi musuh na si Goliat ima dang mabiari mana nampe molo sian perbandingan nampe sian akka pikiran tung tolap ni Raja David mamangalo si Goliat sian sudut dia pe di hajal maun tung semungkit we alai di bata ido nata tatidakon jalahagu kona do kamuliona tu tarida doi tu suadong do takuton ibana alai mga sakot di bata ibana merdalan mga saum haporsyon na ibana mangalo musuna isi diberengota ima bahwa musuh itu adalah dikalahkan karena mengandalkan Tuhan imara nang gabe soso tuhita asa manang ICP nata adupi di bagasan ngulutaon bahwa kita harus menyadari mari andalkan Tuhan dalam setiap pergumulan kita. Marhitima asa diajak dita fokus mahita tuwaso nang diguguna asa buhita belajar sian pengalaman ni hapor syaitan seona ka pengalaman rohani ni bangsui nang akka panurirang nang akka raja-raja na pinili di mata terlumu bima nang kita jakana porsia di pengalaman rohani hita asa fokus marnida huan sedo buguna nang meragam pe parporangota di tonga-tonga ni portion namar porang do hitan waing alani songo padok ni si Paulusino asa totok kita ima perlengkapan senjata rohani asa terpersiap pun di bagasan ngulutong alai memperlengkapi senjata kita bukan seperti dunia ini memperlengkapi secara materi secara nang akahagun portion alai anggona persei ima hatani di bata semakin meresap di dalam hidupnya. Dia makadongan mulu belajar kita di secara ni bangsut tapi taringot Tuhan luau nang kemerdekaan manang pembebasan
natazaro dang alani gugu do waso nang kekuatan nang alani akka senjata ni bangsota manang persenjataan ni akka pahlawan tanah perjuli alai kedohonota do ima ala ansi ni roka ni dibata ala na waso do ala ni gugu ni dibata natazalo marhite ima hamuliao ni dibata do saduhukna marhiti hamuliao ni dibata lipa tudukun holong na to akka uputana perjuli pahlawan kita dileu tuna sida ima gugu ne par dileu tuna sida ima huaso asa marhiti di sejarah ni bangsa tahun asa tak regakon bahwa narapita ima macalo haroro ni raja hamuliao ni ikodono tado bahwa kita adalah dibebaskan bukan karena senjata kita, bukan karena dari pribadi kita. Alani waso nang guguni di hata. Demak kadongan sada nanay takas dohonon ni parte salmi ima bohado hita macalo dohot manomunomu di bagasan ngulutta. Dari ida dwe songon Tuhan di bata di bagasan ngulutta. Asay ko takas man yan pakorhon ni panamunomota di tuhatan nang panamunomota di perdalanan ni ngulutang diajak parpesal menod do hitang ido benedo pola dido ibana iya debata natahapur siya ima debata na sunggugu na marmulia situtum lambatan na bahwa Tuhan kita itulah raja namar mulia, raja na sangap, raja di atas segala raja. Nanay takas do idot tadi si bahwa isedo raja namar mulia, isedo raja nantarok di bagasan ima takas didok raja ni hamuliam ima jahuba na gugu jala ulubalang ni jahuba di hamusuong. Labatan na raja na marmuliay ima naung saor naung ro tu portibion songo jolma ima Jesus Kristus do na naing berengota raja ni hamuliao dison raja ni hamuliao ima natakas di bagasan nguluta anay di sidora berengota perbedaan manang dan songon na pinikiran ni Portibion ia raja ia Jesus raja hamuliao ni nang rontu Portibion bukan lengkap dengan persenjataan, bukan lengkap dengan istana, bukan lengkap dengan pengawal alai berengotama ia hamuliao ni Jesus Kristus naro tu Portibion di bagasan serep ni roha. Hamulian ni rajai i mata kas de tabereng. Naro ibana tubuh tongok jolma. Napola ro ibana dileai, dilisimi. Jala gudang di pamalum halak. Jala gudang di hakolongi na songoni tara sini rohaun ni ibana. Nataida pamalupon akka namarsay nang budak akka kalongangan songo patudukon hamuliaon do hagugon ni debata huaso ni debata nang songgop tu Yesus Kristus jalan hamulion nai daida do no balga disiksa ditorui dileai diparsilakon jala disi mara berengota di tonga-tonga ni Portibion na balik pakirimon na taringo tu Jesus ay pakirimon na sida raja hamuliao ni ima tung apala hiba na songon situtudo alay dan songon na pinikiran ni halap jahudi kasiboto pati do siboto surati ay pikiran na sida songon raja ni Portibion ma alay raja hamuliao na tatomutomui na songon na do ni parpesalmen ima bibagasan holong ni roha dohot hamulion na haguguon na taida panobusion dohot hanguluan na pinasana
Dia makadongan kehadiran ni Raja Hamulian nanay tajaloy. I matakas do didok tu kita. Asa berengot ta isi do songod dia do kehadiran ni Raja Hamulian nanay tajaloy. Na parjulu Raja Hamulian ni ima nang takas taida na nidok na di bagasan bukutan na badie Hamulian di bagasan panopaw taida do disudi aka panopaw ni di bata di panopaw ni di bata masay bagak jalanunur uli dinggan takas dui di panopaw ni taida dina ari parjulu sa to ari paunopon hinabalga Hamulian ni di bata disi sian hatanai cude dengan uli molo idaota sian Hamulian ni Raja Hamulian ni di bata huaso disi idora neko berengota di bagasan mulutong gawe sada panidangiota asa tuntakas sita olo mabuka olo hita ima buka harpangan ningoluta ola taino taida di panopaw ni udinai sulina tinopan di bata laho maju hita de mengaraka kita manada huaso ni di bata manada Raja Hamulian ni siap panopaw ni bui berengota gabilam conok kita lam takas tatada di bata taida do hinauli ni akan tinopanay ditopa laut ditopa gunung ditopa akaharma ditopa nang akasasuanan ditopa jolmay bagak uli ditopa nang tusakap do tulomo ni rohana asa berengot tado disi Hamulian ni debata waso do agugun ni debata nang di jolmay piberengot tama di panopaw ni debata berengot tama bahwa Tuhan itu menciptakan manusia dengan sebuah kemuliaan nama saya takas. Na badua hon na berengot tado ima amakadongan kehadiran ni Raja Hamulian ni nanay tajalo Hamulian na di bagasan haluam. Pengalaman na nido ni parpesal menope luar biasa ni. Pengalaman rohani ni ibana di pasah tutonga-tonga ni bangsui. Ditakas dop sada pengalaman na luar biasa bahwa Hamulian ni di bata nama pun ibana madua do pamiliton nasa di ibana. Dipilih di bata ibana sada sakap Hamulian dang alani guguna dang alani bagakna dang alani malona dang alani siadongona dang alani pamatang nan luar biasa. Alai takas do di ide ibana dibereng di bata bahwa Tuhan memilih ibana siak Hamulian di bata ala di ide di bata do dia mai iman di secara di bagasan guluna dia do pengalaman rohani nanai takas didok tutonga-tonga ni bangsa Israel pengalaman rohani itu Allah membuat umat itu semakin mengenal Tuhan. Alasi donang di perdalanan ni mulutnya. Pengalaman-pengalaman rohani kita, pengalaman-pengalaman di perdalanan ni mulutnya. Di pengalaman ni perdalanan ni mulutnya gudang taida. Ima akahalua gudang taida kuaso na subuhi terpikir, na subuhi terjangkau otak manusia, na subuhi terjangkau nang dia kepikiran ni mulutnya. Baik itu dia sisi ekonomi, baik itu jaka pengalaman-pengalaman karir, nang pengalaman-pengalaman pekerjaan, pengalaman-pengalaman perjalanan di ngulutan nang jaka rumah tangga, nang jaka nama ragam hidup, nasuha kuara tidak, alai ko berengot tado, asa gabi pengalaman rohani nasongonido, taida dui gabi sada puji-pujian bahwa kita mengenal Tuhan itu adalah Raja yang maha mulia, Raja yang maha tahu, Raja yang maha sungguh maha adil. Berengot tamesin pengalaman rohani dan ala taida takas
hinabal gado holong ni roha ni di batang. Gak bisa ada kesaksian, gak bisa ada puji-pujian di hita. Ima kredo, ima nang iman panadautan di ibana. Lalu sido sada panadayo panidangiyon ni huriata, panidangiyon ni ima ngulu na porsi. Salah satu panidangiyon kesaksian orang beriman adalah ketika dia mampu menyaksikan dengan berani, ketika dia mampu menyaksikan bahwa Allah itu, Yesus itu adalah Raja yang maha mulia. Raja imana kenata dokoni di bagasan hamulia naima ima jakuba na kugu jala na sun marmudia doko warna. Na parpuri dia makadongan na naindo ono ni trupukoma tuhita. Kehadiran ni Raja Hamulia uni na naing tajalo na tatomo-tomoi di bagasan ngoluta. Ima Hamulia na di bagasan holong ni debatan marhite diameng di bagasan harajau ni debatan. Harajau ni debatan atado ima nang songgop tu portibion. Ima na nido na salah satu harajau ni debatan na taida otoritas ni debatan. Isedo raja, isedo debatan, nuain gabi ido si bareta hononta. Asanunga songgup harajau ni debatan di portibion. Harajau ni debatan nunga tarida ido hamuliauna. Ansa pakorhon ni hamuliaun ni debatan di bagasang ngulut todo na naimberengota. Pakorhon na songod dia do otoritas bahwa kerajaan Allah itu sudah nyata di dalam dunia ini, di dalam kehidupan kita. Atong marhiti mara ikut tapa jongjong, ikut berani hitamadok Yesus itu adalah bagian, Yesus itu adalah Raja nata tomo-tomi nong songgop tu portibion di apen na parjuloon. Di nama nomu-nomu ima Raja Hamuliauni hita. Jesus do Raja Hamuliauni. Jesus do debata namar muli. Jesus do nagukwaso do Hamuliaun. Do haguguni Jesus di portibion. Lahu menggerakkan ngoluni. Akana porsi ngoluni portibion. Marpanidangion asa salukut na di portibion. Iko marpanidangion. Iko ro mamuji. Iko ro jala takas due di Pilipi due di paingon anggiat marhide panidangion ni portibion ikko sudido portibion ima makatidakon Jesus Raja Hamulioni, Raja Haluoni, Raja di atas segala raja. Na marlapata may bahwa Jesus natahapur siya Raja ni nagugui jalaima nang pada dahon tutonga-tonga ni portibion atau ngunang mabiyar hita ngunang tahudon tajakom maibana tajalo maibana tapabuah maibana tapasahat matu portibion bahwa Yesus itu adalah juru selamat dunia. Yesus itu adalah juru selamat orang yang percaya. Yesus itu adalah Raja Maha Mulia. Atong namarape manuai kita naung sa maita manomu raja ni hamulioni bukalah tabuka marohatan idu benedok patu bijang ma tohang muna hamu ale akka harpana noai ikot patu bijang tabuka ma tohang tabuka ma harbangata tabuka ma pitu ni rohatan tabuka ma pitu ni keluarga ta, tabuka ma pitu ni parsautata, tabuka ma pitu ni huriata, tabuka ma pitu ni ngoluta, na nunga songgop harajaon banua kicangi, nunga songgop harajaon ni debata. Atong ikaw berani mahita manidakon, ikaw berani mahita pabuahon, Jesus do Raja Hamuliauni. Amen. Martayang mahita. Moliate mariho ali Tuhan di bata napalo sami marpanidangion uhut ali Tuhan pabuahon hudu Raja Hamuliauni asa nunga songgo iho ali Tuhan di bata moliate ma Tuhan. Amen.